Ассалаумағалейкім достар, сендермен бірге Сәлі Плей арнасы. Достар, бүгінгі видеода біз Бэтменнің үйіне барып қайтатын боламыз, яғни Бэтменнің үйіне барып оның қымбат көліктерін ұрлайтын боламыз. Я, достар, сондықтан бүгінгі видео өте қызықты болуына мен саған сөз берем. Видеоны до конца соңына дейін үзбей көріп кетір арна, және де асыға түсіп лайк деген кнопкаңды міндетті түрде басып жібер. Арнама жазылмаған болсаң, ендіше қызыл подписация деген кнопканың үстінен басып, менің каналыма тіркеліп кет. Ал кеттік, ал видеоны бастаймыз, достар. Достар, қарандар, біз Бэтменнің үйіне қарай бара жатырмыз. Қазір мен осы таулардан өтіп, секретный үйін тауып алатын боламын. Достар, егер сендер Бэтменнің киносын көрсеңдер, комментарий жазып кетіңдер. Егер мультигін көрсеңдер, Бэтменнің киносын көрсеңдер, өшім смело комментарий жазсаңдар болады, көрдім деп. Так, біз міне келіп қалдық. Йо-моё, еще бізде Лос-Сантоста погода деген ыстық болып тұр ғой. Достар, сендерде погода қалай болып жатыр қазір? Сендерде ыстық па, қалаларыңда әлде суық па? Сонда комментарий жазып кетіңдер, достар. Міне біз Бэтменнің үйіне келіп қалдық. Йо-моё, мына Бэтменнің мынандай болады деп вообще ойлаған жоқпын бар ғой. Так, машинамды осы жерге тығып қоямын да, содан кейін Бэтменнің үйіне баратын боламын. Достар, осы жерге қойып қояйын машинамды, қазір ешкім таппасын. Так, енді қазір йо-моё, так, бірінші алдымен бірінші көріп алайық, Бэтменнің өзі жоқ па екен. Йо-моё, так, мен уже мына жерде машиналарын қараңдар достар, мен мына жерде машиналарын уже көріп тұрмын. 1, 2, 3, 4, 5 машинасы бар. Йо-моё, так, Бэтменді қараңдар достар, қараңдар Бэтмен. Йо-моё, так, Бэтмен мына жерде самолеті бар екен, база жоқ. Қазір тезірек үйіне барып көрейікші. Йо-моё, маған қызық болып тұр бар ғой. Қалай екен, интересно маған. Так, достар, мына жерде қазір мына жерден асықпай өтеміз. Так, опа деп секіреміз, мына жерден кеттік ал. Достар, мынаны қараңдар, мынау Бэтмен как всегда бай екен. Е, мына жерде фонтаны бар екен, база жоқ. Бірінші машинасымен жақындап көріп алайын. Қазір Бэтмен мені көріп қоймасын, сол үшін асықпай жүреміз, тықылып кішкене жасырынып жүреміз. Достар, мынаны қараңдар, йо-моё, мына жерде база жоқ көліктер екен. Қазір осы машиналардың бәрін ұрлайтын боламыз. Алдымен үйінен барып көретін боламыз, үйі қандай екенін көріп. Өшім, егер қымбат заттар болса, әрине ұрлап кететін боламыз. Достар, міне біз келдік, қараңдар. Так, мына жақта бір есік бар екен ғой. Йо-моё, так, мына жақта не бар екен, бір көріп қояйық. Так, достар, асықпай бір қараймыз. Так, мына жерде. Ох, достар, мына қараңдар. О, достар, Бэтмен. Мені Бэтмен бағана екінші этажда тұрған сияқты еді ғой, вроде қалай мына жаққа келіп қалды. Йо-моё, достар, мына қазір мені байқап қалмастан бұрын мен асықпай көріп алайын. Мына жақта ештеңе жоқ па? Енді ақшалар. Так, мына жақта ештеңе жоқ екен. Так, достар, деп басықпай өтеміз. Что-то мына Бэтмен не қарап тұр, йо-моё. Жарайды, енді мына жаққа барып көрейік, мына жақта не бар екен, интересно. Так, достар, Бэтмен? Екі жақта да Бэтмен бар ма, түсінбедім. Мынау неме қызбен билеп тұр ма? Йо-моё, мәссаған. Мынау Бэтмен кәдімгідей телепорт жасай ма, түсінбедім. Қалай екі жақтан сразу пайда болды? Так, мына жақта, о, достар, мына қараңдар, мына жақта не болған? Йо-моё, мынау біреу тағылып жатыр ма жерде, түсінбедім. Мына жерде тағы да бір машинасы бар екен. Достар, мынау Бэтменнің үйі деген енді керемет екен, база жоқ, жаман емес. Осындай тоғай орманның ортасында орналасқан, база жоқ екен негізінде. Осындай үйді мен өзім де қалап едім негізінде. Йо-моё, керемет екен. Мына жақта не бар? О, достар, Бэтмен. Тағы да Бэтмен не істеп жүр мұнда? Бэтмендер, йо-моё, мен қолыма пистолетімді алып алайыншы. Е-мынау не істеп отыр? Жүрейін деп отыр ма? Түсінбедім. Мына жерде бір адамды өлтірген ба? Что-то. Достар, не қуып кетті мынау Бэтменнің, иә? Түсінбедім. Жүрейін деп отыр ма? Что-то түсінбей қалдым ғой, йо-моё. Так, мына жақта не бар? Мына жақта ештеңе жоқ екен. Достар, асықпай жүреміз, мына Бэтмен бізді байқап қалмасын, сол үшін тезірек үйін көріп аламыз. Короче, Бэтмен әр жерде жүр екен, базар жоқ. Бэтменге пока тиіспей ақ қояйын, ол өте күшті, сол үшін маған бірдеңе істеуі мүмкін. Мына жерде тағы да бір Бэтмен тұр екен, йо-моё, так, мынаны ата жүрейінші, йо-моё. Достар, өлмейді ғой мынау. Мәссаған, қалай өлмейді мынау, түсінбедім. Достар, мынаны қараңдар, йо-моё, қатып қалған ба, түсінбедім. Е, мынау не болған, түсінбедім, что-то. Мына жерде компьютері бар екен, база жоқ, мынақтан қарап тұр ғой, иә. Так, мынау өлетін түрі жоқ, в общем, біз кеттік астыға қарай. Тезірек қашып кетейік, йо-моё, мынау апасының сияқты что-то. Бэтмен бір мынау ше, мынау да өлмейді ғой, йо-моё, мынау немене қайда қашып жатыр бұлар, түсінбедім. А, достар, бұлар роботтар емес пе случайно? Йо-моё, бұл Бэтмен емес, Бэтменнің өзі мына жерде жоқ сияқты ғой. Бэтмен атау мынау адам ғой, Бэтмен деген мынау роботтар сияқты, вообще өлмейді ғой, что-то түсінбедім. Жарайды, біз тезірек барып, короче, машинасын ұрлаймыз, достар. Мен қазір уақытты созбай тезірек осы көлігін ұрлайтын боламын. Достар, қай көлігінен бастасам екен? Так, давайте бірінші біз мына жерде, йо-моё, мына жерде вообще күшті машина бар екен ғой, база жоқ екен, иә. Так, мына жақта мынандай қызыл машинасы бар екен, база жоқ. Так, достар, давайте мен өзіме осындай бір көлігімді алып кететін боламын. Та, қайсысын алып кетсем екен? Давайте, достар, мына машинасын алайық. Осы машинасы жақсы сияқты. Еманау, қасында пулеметтер бар екен, база жоқ екен, иә. Так, тезірек осыны алып, осы жерден таямыз, короче, біз үйге қарай қаштық. Ал, так, мынау немене адам тұр ма, түсінбедім. Йо-моё, достар, мына жерде не болған, түсінбедім.
бір адамда тұр ма, короче, қой, мен кеттім тезірек қазір. Хотя бы 1-2 машинаны ұрлауым керекпін Бэтменнің уақыты бар кезде. А то қазір Бэтменнің өзі келіп қалса жаман болады, сол үшін біз тезірек үйге қарай газды басамыз, в общем. Кеттік ал, еман, ау машинаң деген база жоқ жүріп тұр екен негізінде. Ё-май, үшін қарында достар, үші деген керемет қой. Так, все, үйге қарай кеттік ал. Ал достар, міне біз үйге де келіп қалдық. Қараңдар, мен қазір Бэтменнің осында бірінші көлігін осы жерге қоятын боламын. Содан кейін келесі көлігін алуға барам, короче, ё-май, анау база жоқ көлік екен негізінде. Так, все, достар, мен кеттім ал, келесі көлігін алып қайтам бар. Достар, міне біз Бэтменнің үйіне қайтадан келдік. Так, мына жақта не бар екен? Так, мына жерде бағана бір көліктерін көрдік. Ана жерде Бэтмен бізге қарап тұр ма? Түсінбеймін, қайда қарап тұрған, ё-моё. Так, мына жерде бір гараж бар екен, достар. Ема, достар, мына машинасын қараңдар. Ё-моё, мына машинасы қымбат көлік сияқты ғой. Өйткені қараңдар, мына гаражға тығып қойыпты ғой Бэтмен, ё-моё. Анандай өзінің ескі машиналарын ана сыртқа қойған ғой, ё-моё. Қазір біз осы көлігін ұрлайтын боламыз, достар. Так, мына жерде қан-қан ба, немене мына жерден біреу соққан ба, ё-моё, түсінбедім бір ғой. Өш, мына жерден бай шығып кетеміз асықпай, ё-моё, мына машинаның деген енді базар жоқ екен, ә? Так, достар, міне мен осы көлігіне отырып алдым, біз дұрыстап көріп алайық, ішкі жағы қалай екен. Так, ема, достар, мына ішін қараңдар, самолет сияқты ғой, мына іші, мәссаған. Осы көлігімді мен енді смело ұрлауым керек. Так, достар, міне мен жолдан кетіп бара жатырмын. Ей, мынау, түсінбедім, мынау кім екен артымнан, ә? Достар, қараңдар, Бэтмен қолап келе жатырмын. Мәссаған. Ё-моё, Бэтмен артынан келеді деп ойлаған жоқпын. Мә, достар. Ё-моё, Бэтмен қалай келіп қалған? Тезірек. Тез жетіп алған ғой артынан. Ема, достар, мынаны айтатын сөзім де жоқ қой, Бэтменнің қалай жылдамдығына. Мәссаған. Достар, міне қараңдар, Бэтменнен қашып бара жатырмын. Ё-моё, мына Бэтмен мені қолап келе жатыр ғой артынан. Ема, қайтатын жота ойы жоқ, вообще бар ғой, менің артынан қолап осы көлігімді алып кетейін деп тұр ғой. Өйткені мына қымбат көлігі сияқты, мына Бэтменнің өйткені гаражынан тығып қойыпты ғой, короче, мен үйге қарай кеттім ал. Бэтмен мені таппай қалды, иә достар, мен тезірек үйге қарай барып осы көлігімді қойып тастайтын боламын. Осы көлікті де қазір осы жерге қоятын боламын Бэтменнің қасына. Мынау машинаның деген кішкентай екен қасында, ема достар, мына қараңдар, мына екінші көлігі дәу екен, базар жоқ. Қазір барып осы келесі көлігін ұрлауым керекпін тезірек. Мына қараңдар достар, ема базар жоқ қой мына жерде. Так, мына машинаға қарағанда мына машинаң жаңарақ сияқты екені көрініп тұр, қымбат екені де көрініп тұр. Ема, мына жерде пулеметі бар ма, түсінбедім. Так, артқы жағын қараңда достар, еманың деген күшті жасалған ғой, Бэтмен өзі істеп алған ба, мына жерде артынан нитросы шығатын жері бар екен, мынада да бар екен, бірақта мынау кішкене ескірек екен. Так, достар, кеттік ал, келесі көлігін ұрлаймыз барып. Так, достар, қараңдар, біз қазір қандай көлігін ұрлаймыз. Так, келесі көлігіміз, ұрлайтын көлігіміз бізде қайсы көлік болсын, ё-моё. Так, мына жерде бәрі керемет көлік екен, бірақта бізге біреу керек. Так, мына жерде анда екі көлікті көріп тұрмын, маған алып тұрған мына жерде мына көлік күшті сияқты ғой, чте то, иә достар, қараңдар, осыған отырамыз. Мынаның да пулеметі бар екен, база жоқ, бағанағынан қарағанда бірақ та кішіректеу екен сәл ғана. Сонда да қазір осыны үйге апаратын боламыз. Кеттік ал, тезірек, пока Бэтмен бізді таппай тұрғанда өшім қашамыз ал. Кеттік ал, достар. Достар, міне мен келесі көлігімді алып келдім үйіме қарай, осы жерге қазір қоятын боламын. Ё-моё, Бэтменнің машинасын қараңдар, қандай керемет екен, база жоқ. Так, осы жерге қоятын боламыз. Ал қараңдар достар, қандай көліктер менің үйіме жиналып қалды. Достар, мынаның дөңгелегі қайда кетіп қалған? Ё-моё, мынаның дөңгелегі жоқ па не? Мәссаған, қалай жүріп тұр сонда, түсінбедім. Так, маған қызық болып кетті ана жер. Жарайды ал достар, біз келесі көлігімізді алып қайтайық барып, уақыт болмай тұрғанда. Так, достар, біз міне қайтадан қайтып келдік осы жерге. Қазір Бэтменнің келесі көлігін ұрлайтын боламыз. Так, мына жерде қандай көліктер бар екен басқа? Так, мынау Бэтмендер ма, мынау? Ё-моё. Так, мыналар не болып кетті, мыналар бір-бірін атып жатыр ма, чте то, түсінбедім. Достар, аңғарандар, Бэтмендер атысып жатыр, ё-моё. Так, Бэтмен мәссаған, ё-моё, мына жерде бір Бэтмен қалып қалыпты. Так, Бэтмендер өлді ма, мен түсінбей қалдым ба? Достар, мыналар не болып кетті, бір-бірін атып өлтірді ма или че? Қызық болып кетті ғой мына жерде, мына жерде Бэтмен, мына жерде Бэтменге вообще мен тиіскен жоқпын. Мә, достар, мына Бэтмендерді қараңдар, ё-моё, олар бір-бірін атып өлтірген ба, короче. Мен ала, мына жерде өшім түсініксіз бірдеңе болып тұр бар ғой. Достар, мен қазір мына жерде кеш болмай тұрғанда осы көлігімді алып кетейін. Так, мына жерде қай көлік ұнап тұр маған? Мына жерде маған ұнап тұрған көлік қай көлік ұнап тұр маған? Так, достар, мына көлік ұнап тұр маған, осы көлікке отырамыз, кеттік ал. Так, мына жерде полицейский де келіп алған ғой, басы жоқ, не болып келмеген? Ема, мен қаштым, болды достар,
осы соңғы көлікті аламын. Қазір әтпесе мені полицейскілер ұстап алатын болады. Сол үшін тезірек табанымды жылтыратып, короче, үйге қарай қаштым ал, мен кеттім, полициялар мені ұстамай тұрғанда. Ал достар, міне мен үйіме қарай келіп қалдым. Қараңдар, қазір мен осы Бэтменнің осында 3-ші ма, 4-ші машинасын үйге апарып қоятын боламын. Мына ескі машина сияқты что-то бар ғой. Ішін қараңдаршы, достар, қалай көрініп тұр, ё-моё. Так, қазір мен осы жерге машинамды қойып қоятын боламын. Ё-моё, мына жерде базар жоқ, жиналып қапты ғой машиналар ма? Так, всё, машинаны түсеміз. Так, мәссаған бүгін керемет, өшім көліктерді ұрладық қой, ё-моё. Достар, қараңдар, қандай маған ұнап тұрған осындай дәу машина ұнап тұр. Қараңдар, басында пулеметі бар екен ататын, ё-моё, мынандай дөңгелектері дәу екен. Содан кейін мынандай көлігіміз бар, содан кейін мынандай машинамыз бар, короче, достар. Достар, егер сендерге бүгінгі видео ұнаған болса, ендеше міндетті түрде лайктарыңызды басып кетіңдер. Арнама жазылмаған болсаңдар, қызыл подписация деген кнопканы басып, менің каналыма тіркеліп кетіңдер, достар. Келесі видеода кездескенше, қош болыңдар.